Jeim dal khatnak. Pathian le Bawipa Jesuh Khrih sal a simi Jeim nih vawleicung khuazakip i aa ṭhekmi Pathian mi kha kan biakchawnh hna. Ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha ah i rel u, zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin ing ko u. Sihmanhsehlaw fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thlacam sehlaw Pathian nih a pek ko lai. Pathian nih cun ahopaoh kha zaangfah ngai le siang ngai in a pek ko hna. Asinain thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zum hrimhrim lai. Lungawṭawm in a ummi cu thlichia nih a chawihmi rili tilet bantuk a si. Cu bantuk mi nih cun ka halmi kha Pathian nih a ka pek lai tiah a ruah awk a si lo. Lungawṭawm in a ummi cu an i tinhmi ah khan an kal ciahmah kho bal lo. Zumtu sifak cu Pathian nih ṭhanchonak a pek tikah i lawm sehlaw, zumtu mirum cu Pathian nih ṭumchuknak a pek tikah i lawm seh. Zeicahtiah mirum cu ramlak pangpar a par a ṭilh bangin an ṭil lai. Ni cu a hung chuak i a linhnak nih pangpar kung kha a emh, a par cu a ṭil i aa dawhnak cu a lo. Cu bantuk te cun mirum mi cu hnahnawk luri ngaiin an rian an ṭuan cuahmah lioah khan an lo ko lai. Hneksaknak in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm, zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Cu bantuk hneksaknak kha mi nih an in tikah tukforhnak hi Pathian sinin a ra, an ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal hna lo. Sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak kan in cu kan duhnak a ṭha lomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih caah a si tawn. Cu tikah thil ṭhalo duhnak nih cun sualnak kha a pawi i a hrin. Cun sualnak cu a ṭhang i patling a si tikah thihnak kha a hrin. Ka dawtmi ka u le ka nau hna, i palh sual hlah u. Laksawng ṭha le laksawng tlamtling paohpaoh hi vancung in a rami an si. Vancung i a ceumi thil a sertu Pathian sinin a rami an si. Amah cu aa thleng lo. Vancung thil ceu hna le cu thil ceu hna thladem cu an i thleng lengmang nain anih cu aa thleng bal lo. Amah nih amah duh tein a kan ser i a kan sernak ahcun biatak kha a hman. Cucaah kannih cu a sermi thil vialte lakah cungnung bik kan si. Ka dawtmi u le nau hna, mah hihi philh hlah u: ahohmanh bia theih duhnak lei ah cun a khul a rangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi si u. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter lo. Cucaah cun a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭha lomi ziar le zar vialte kha hlaw ko hna u. Pathian sinah khan i pe u law khamhnak an pe khotu hna bia nan lung chung i a tuhmi kha i cohlan ko u. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmnak a pek. Mi pakhatkhat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si i amah le amah aa hlengmi a si. Sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawleicung ah thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si.